Partner, mahilig ka sa manok? Oo naman. Mahilig ka sa manok. Anong gusto mo sa manok? Manok. Ah, Prinitong manok. Prenitong manok. Speaking of manok, mga tugang, nasa 2,500 na mga manok ang naidistribuer kan Legazpi City Veterinary Office sa mga lokal na paraoma sa syudad. Sigon po ini kay Dr. Emmanuel Estipona, ang City Veterinary Officer kan syudad, 250 na mga paraoma ang natawanan siring na ayuda. Wow, oo. Sinabi ni Estepona na ang nasabing programa magpapadago sa asistentang barangay sa Legazpi dahil sa may piglalauman palansinda na 3 milyones pesos na hali sa Department of Agriculture sa paagi naman ni DA Regional Director Rodel Tornilla. Yes, naglalaon po si Estepona na dakula ang magiging katabangan na kaini sa mga benepisyaryo dahil sa roan sektor kan agrikultura ang grabing naapektuhan kan pandemyang COVID-19. Oo, and sa ngunyan talagang nagpapadagos pa ang pagpabunay kan mga manok asin pagpaimsa partner sa paagi kan mga incubator na pigpabakal kan syudad na piggamit sa pagpadakol kan mga manok na ipapanao sa mga paraoma. Correct. Okay. Kung 250 paraoma, asin 2,500 na manok. Tig sarang gatos. Ayos ano, dakula Tama man ba? nakatabangan. Tig sarampulo. Tig sarampulo garo. Sarampulo garo. Sige. Ayos. Maluya kaya kita sa mathematics. Tig sarampulo, Angel. Oy. Kaya inapunta ka kung mahilig ka sa manok. Oo. Magayon ta, napili pala ng mga parauma na tawanan ki arog ka yan partner na ano, 'di ba? At least lamang dagdag sa hanap buhay. Correct. Dagdag pantustos sa mga paraoma. Sabagay may mga poultry, 'di ba? Sabi mo nga ni baga kasuba go padagos ang pagpapaimsa asin pagpapabunay tangani na itao sa mga paraoma. Correct. Ang Legazpi City nagbakal ning mga incubators. Iyo, no? oo. Okay. Yan na. Iyan tabi na mga manok na iyan. Day tabi pagbulang ha. Baka baga iburulang mananggad. Di ba tanaw sa bagangunyan online sabong, 'di ba? Iyan santa. Dahil masabi baka may nagbubulang Baka sa. igwaman giraray, May 'di ba? Oo, sana daiman tangani Oo. ini lamang ang maging dalan man at least dagdag po sa indong pagkabuhay and panghipno partner sa indoman po mga pangangaipo. Yes. Ayuda ini partner para sa mga Parauma. Opo. Sa mga parauma baga talaga, syempre, saro yan sa dakulang sektor man, digdi sa tuya partner. Correct. Dai pagbulang sumano. Pero bago kita mag-jump in duman sa satuyang topic for today, aputon ta ka, partner. Ano na, inot? Bunay o manok? Bunay. Paano mo man nasabing bunay? Manok? Ah, Kuya June. I don't know. sige na, sa mga paraan tabay. Anong nainot? Ano na indot Kuya June? Bunay o manok? Karabaw. Karabaw. Sige, welcome po sa programang Usapang Pamilya. Ngunyan aldaw ning Webes. Petsados na po kan bulan ng Setyembre taong 2021. Ako po si Kuya A. Ini man po si Jenny Balyaran pero natang nasa screen mo. Naging babae ka na. Garo iba na ang pangaran ko. Oo. Iba. Pwede po ka mo mag-upload, pwede mag-text sa 0938-891-5475. And 0927398095. Yes, opo. And live na live man po kita ngunya sa tuyang Facebook page DZGB News Online. Ibugtagpuan sa indong komento, suggestion o ano man na gusto ipaabot digdi sa programa. Maski so violent reaction, pwede na. Opo, pwede. Oo. Okay, partner. Sige. Ngunyan, para sa tuyang mayor na tema, tatawan tamaning dalan and pagkakataon ang sa tuyang mga padabang PWDs, di ba? Yes. Persons with disabilities. Okay. Ako medyo, bago kita mag-pod partner, may istorya sana ako sa imo. Sige. Na medyo makamurumundo na pangyayari. Minsan magkahiriling mo dyan sa luwas na pag ansarong tao na
pigapod ng PWD or person with disability, nagiging biktima sila ng pangbubuli. Iyo ba gano? Diba? Oo, minsan diskriminasyon. Yes. Pero actually, mga magayon ta sa mga pampublikong lunadan, igwana ning priority seats para Correct. sa senda. Oo. Oo. Sa ano yan, sa mga malls, igwana ning mga agihan na pwedeng agihan kan mga PWDs or persons with disabilities. Kita po sa laog kan harong, papaano ta po siguro sinda aatamanon, 'di ba? So mga Yes. pag-iriba po sa laog kan harong, halimbawa, may kapamilya kita na PWD, aram ta daw po kung papaano ta sinda aatamanon. Aram ta daw po kung papaano ta sinda itatrato, 'di ba? Kasi minsan ang nangyayari, partner, Oo. kita pang mga kapamilya, kaibanan ta sa laugan pamilya, kita pa ang number one na daitatao mag-ataman kan sa tuya ng mga kapamilyang PWD or Iyo, ano? person with disability. Oo. So minsan pala maski sa laog kang harong partner, nakaka-experience siya sinda ning pambubuli, Correct. diskriminasyon. Opo. And minsan talagang naipapamati tapos sa inda na sinda nasa gilid kumbaga. Correct. Okay, so dapat palandain man iyan. And kaya nga niingon niya na pagkahapon, partner, nag-imbitar kita ni mga kaibaan ta from DSWD tanganing aramon ta ang mga impormasyon and of course mga programa man hali sa gobyerno kung ano man ang dapat nindang ma-receive. Okay. So ngayon na pagkahapon, makakaibanan po si Ma'am Mary Giselle Mesa para aramon ta, kita po na mga yaon sa harong, maisihan ta mismo kung paano po kita makikipag halubilo or paano ang treatment ta sa satuya na mga kapamilyang mga PWD. Di ba? Alat lang, taday ko na ko kontak. Tutut Sige. da, alat na nga, sige. Nganing matabangan ta, ang satuya na mga paraan tabay, kung, ayan na, nag-ring na. Okay. Oo, Ringing. siya po ang Regional Information Officer kag DSWD Region 5. Okay. Diba? Yan na. Nasa linya na po si Ma'am Mary Giselle. Kunya na pagkahapon. Hello, ma'am. Hello po. Good afternoon po, sir. Opo, Yes, good okay. afternoon. Good afternoon, ma'am. Welcome po sa programang Usapang Pamilya with Jenny and Kuya A. Yes po. Good afternoon po sa mga listeners ng inyong programa ngayong hapon. Okay. Thank you so much, Ma'am Mary Giselle, sa oras mo ngunya na pagkahapon. Ano po? Kaso bago po napag-ulayan mi ang tungkol po sa tama na pakikitungo or pag-ataman sa satuya na mga kairibanan sa harong na mga PWDs. Ano po? Kasi minsan baga kita mismo may mga nangyayari, may mga instances na kita mismo na kaibanan sa laog kan harong, kita pa so medyo garo nagtatauning bako tama na treatment sa satuya na mga pag-iribang PWDs. And first and foremost, Ma'am Mary Giselle, sisay po ang tawo na maiko-konsiderar na PWD. Well, ini pong mga inaapod ng PWD, hinda po sa mga pwede pong aki, pwedeng nasa middle age or durang na may kakulangan po sinda either physically or mentally. So, kumbaga, bako siya kaparehas ka na fully functioning ang pagkatao nila. Mhm. So, bako lang po yung physical, pwede pong mental. So, yan pong inaapod ng PWD. Hinda po sa nangangaipok yung mga special care or extra na pagpadaba, pag-unawa sa tuyang pamilya. Okay, tandaan, so may mga kakulangan. Bako lang pala physical, even mental. Yes, oo. Ma'am Mary Giselle, paano ta po aatamanan ang PWD sa laog kang harong? Actually po, kung ang kaipuhan na po is very detailed na sa pag-alaga, I think si LGU po and si DOH ang mas makakasimbag. But basically, kami naman po sa DSWD as mga, kami advocate po sa takang rights ng mga ang mga PWD, ini pong mga senior citizens, so ibang sectors. So ang pinaka-basic po kami is, syempre,
itrato ta po, taon ta sila kung anong respect ang igwap na tinatao ta sa mga normal na tao. Mas nga ni, mas dapat nga ni sindang sabuton kasi siguro man po kung sinda ay normal na so as in nakakapag-function ng tama pareha sa to, abo man po ninda na sinda so inaalagaan na nagpapagabat sinda baga sa laog kang arong. Baga mas doble hunta po ang pasensya, ang pagsabot kasi dahil man po ninda ginasto na maging arrogant. Yun po ang pinaka-basic talaga. Pag patao kita magpasensya, sabuton ta, naarog po sindakan, na naging sitwasyon ninda, mas matatao na po ang pangangaipon ninda. Okay. So, nasa satuya pala Ma'am Mary Giselle ang pag-a-adjust, kita po ang ma-adjust sa inda. Tama po? Yes po. Oo. Siyempre po na dapat kasi kita po si mas nakakasabot. Okay. So ayan sa mga nag-aantabay, sa mga laukan harong, in case na may kaibanan palan kita sa laog ning harong na persons with disability, whether physical or mental, dapat kita palan ang mag-adjust. Okay. Sige. Ma'am, Saka sir, siguro, since kita baga po, data po pagpabayaan sa mga needs ninda. Like, may mga bulong sindang kaipuhan itik, or may mga check-up sindang kaipuhan dumanan, or therapy, na kita po, syempre, data pag urag-uragan na iibahan sinda, minsan po yung nangyayari. Iguaman ko tapong services, or na pwedeng ma-avail ni PWD, kundi wala man pong gusto mag-assist sa inda, sa nauuyam niya, or So, kumbaga, kaipuhan din siguro sa sarong pamilya, kung day man po may nakatokang saro, pwedeng mag-rotation siguro kung ikaw para taoning kumbaga may iba-ibahan sa PWD. Yes, iyo po kung minsan po baga Ma'am Mary Giselle, ang nangyayari na uuyam talaga mag-iba. Tangani na makuha sa mga benefits dahil lugod na nakukuha. Tadayin kaibanan. Diba? Alright. Sige. Mama, nata po ta kaipuhanan ta sinda na tawanan ning sabi mo nga ni kasubago special attention. Kasi po sinda, may mga iba po, depende po kaya sa case ni PWD. Iba pong mga PWD na makuman sinda mentally challenge, pero kumbaga nakakasabot sinda dahil lang may gusto man sindang gibuhon pero dahil hindi magibo. So kung like maski gusto man nila magtabang sa loob ng arong, pero dahil hindi kaya. So imbis na makatabang sinda, minsan masugo sinda kasi dahil hindi maabot sa sarong bagay. So ito po ang mga, bilang part ng family, ito man sinda pwedeng pabayaan. Correct. Opo, if ever ma'am na sa laog kang harong, deita sinda na tawan na ning special na atensyon, ano po kaya ang posibleng na-experiensyahan o pinag-aagihan kang sarong PWD? Kung ang normal nga ni po, isipon ta na lang man po ang normal na tao, o asi o teenager, pag nag-aagi, lalo na ngayon na pandemic, nag-aagi sinda yung mga, ayun, sigapod ng mental, sa mental health, no? Yung sinda ngunyan, lalo na siguro po yung may ginuntang PWD na so frustration na mamamatian ninda, na arog po kayan baga ang sitwasyon ninda, tapos ngunyan pang pandemic. So, nahiling ta, puro malibungan pa yung mga tao kasi yes, tapos correct. minsan sa hindi pa mabubuo. So, ipuan po talaga si grabing adjustment, especially ngayon na pandemic. Kaya maisip ta po, mas grabe gaya ang inaagihan kasi ng PWD na kung normal nga ng pagbuhay baga, basin din na intindiyo na lalo na po na pandemic. Yes. Ngunyan na pandemic talaga, even kita, sabi nga ni Ma'am Giselle, even kita na mga normal na stress iyo baga naapektuhan ng grabe na ining sa tuya ng mga PWD dati na sindang stress. Oo. At more ngunyan. Madagdagan pa kang mga nakapalibot, di ba? So, dakulaon talagang adjustment palaan sa tuya na kaipuhanan sa pagtaon ning pag-ataman sa mga PWDs. Okay? Ma'am Mary Giselle, may mga benepisyo po ang mga PWDs na hatod sa tuya kan gobyerno? As in kung ano-ano po ini? Igo po kitang mga agencies talaga na nakatutok sa inyo na like
sa LGU level, iba po silang mga specific programs para sa PWD, including the DOH. Depende po yun sa nature of disability ng PWD. Kami po sa DSWD, more on augmentation on assistive devices and other complementary services. So, inat po dyan, pag sinabi pong auxiliary services, ito po sa mga dagdag tabang. Like, ini pong sabi ko nga ni assistive devices na tigtataumi, yung mga kay po wheelchair, clutches, yung mga hearing aid, yan po. Tapos, ini pong livelihood. So, kung ang PWD ay may skill and desidido siya na magpiigong livelihood, tinatawan niyo po sa livelihood through the Sustainable Livelihood Program. And of course, open po sinta for medical assistance through our AICS, ini pong assistance to individuals in crisis situation. So like, halimbawa baga nga sir, igwa kitang mga PWD na may regular maintenance or kinakaipon magpa-laboratory, magpa-check up or na-confine sinda. So ini available po ang medical assistance through AICS. Okay. Tapos, so igwa din kami ning ginigibo mi kaya, di ba sinasabi ko nga, ang mga very specific ang tinataong care Cases, and opo. programa is LGU. Ang DSWD po, kinakapacitate ang LGUs through capacity building and provision of technical assistance sa mga LGUs and partner agencies na nagtatao po ng services sa itong mga PWD. Okay. Tapos, nagtatao din kami sir ng training for PWDs, especially sa mga officers to further improve their capacity as a leader. Okay. So, kung may mga PWDs sa sarong government office, kasi ganyan po baga, sa human resource management, dito na po, ipong discrimination, whether ano mo, maski pilay ka, or ano ka, basta kaya mo, pwede ka pong amuon. Opo. So yan po, kung igong mga staff sa sarong office, tinatawan ni Sindaki trainings to further capacitate them as a leader. Okay. And igo din kami sa referral system, like nung nagrani sa mo na naghahagad tabang sa PWD, and doon may maitatao ito kasi they covered kang sa mga services, igo po kaming referral system. So kung sa pong agency ang arami na mas makikita ito, nire-refer siya, ina-assist niya po siya. Okay. Ma'am, paano po ini makukuakan sa tuya ng mga padaba ng mga PWDs? Ano po ang mga dapat na ipahiling or darahon po kung in kaso gusto nilang mag-avail ka ng mga asistensya na hali sa DSWD? Very madali lang po, very simple lang ang hinahagad eh. Minsan nga ni ang tighagad mi lang po is indigency certificate, of course na pigsa-certify na ini po isang indigent PWD. Tapos ID, kung igo po siya ng PWID or any identification. Tapos picture po, no, picture kung dahil siya physically mahaduman, pwede man pong picture lang ni PWD. Okay. So maski kaibanan po Ma'am Sue, or kung dahil po makakaduman, any member of family, tama po? Yes po, pwede po. Pwede man pala ng representante. Tapos i-visit mo na lang po yan. Okay. Iba po pa mga staff sa community, sa area. Kaya maski harayo po yan, madudumanan po yan ni DSWD para ma-visit mismo and madarahan mismo ng assistance. Minsan po pag harayo, sobrang harayo ni PWD, nagko-coordinate po kami sa LGU. Like, one time po may pinadarahan kami, I think, sa Del Gallego, harayoon po siya. So, nakipag-coordinate kami kang wheelchair na ma-pick up siya sa squad office mini LGU. So, ito po ang partnership with LGU na para man po makahabot naman sa nag-aagad tabang. Okay, oo. Magayon pala niyan, ma'am, kasi maski na sa hararayong lugar, pinagduduman pa nindo sa paagi kang pagkikipag-coordinar sa mga LGUs. Yes po, yes po. Okay. Ma'am Mary Giselle, day na po kami ning kakaputan. Unless igwa ka pa po ni gusto idagdag, go ahead po. Yan, yun man lang po. Actually, yun pong mga, sabi niyo po nga ni, ang samuya. Okay. Balikan ta si Ma'am Mary Giselle. Ngayon na pagkahapon, naputulan sa tuya na linya. Okay? Yan na sa mga may kaibanan sa harong na PWD or person with disabilities. Para munta po kung, ayan ma'am, go ahead po. Diretso po, Ma'am Mary Giselle.
Ay, opo. Yun po yung sinasabi ko yung mga services para po mas is sabi ko po, i-check na siya regularly. Kung nag-post po kami sa samong Facebook page, yan po naman gabas na information, infographic, mga explanations. Bako lang po about PWD. So, kadakol-dakol mo po kayang programa na nyaon dyan sa agency ni. Hindi lang po aram ng mga tao. Kaya kami po, sige-sige, lalo na ako po sa social marketing, talagang sigiming post kaan. Pero dapat po, duman lang kamo sa legit ming Facebook page. Kasi baka po, iba na naman sa maruluwas na mag-sign up digdi kung gusto mo kako ang ayuda. Basta po, wala sa page mi, bako po yan legitimate, bako unlegal. Kung bako yan authorized. So, kung talagang gusto ta pong maisihan ang mga programs and services ni DSWD, igwa po kami ng regular, igwa po kami ng radio program, regular, every Tuesday, 10 a.m. Igwa po kami kaan. Tapos igwa din po kami sa Facebook page, nakapost po dyan gabos. And igwa din po kami ng mga lines na pwedeng apudan, i-text, apudan. Minsan po pwede man kang magdirekta na sa muya ng mga empleyado. Sinisimbag niyo po yung gabos na mga kahaputan. And yun lang po, information lang, correct information, proper information, tangani po, ma-avail sa ining mga services. Opo. Ma'am Giselle, may pahabol po sa tong paraan tabay. Kahaputan lang kung ang sarong senior citizen po na daipa nakarehistro, nagme-maintenance na pilay pa, kung pwede pa da po mag-registered pag-arog kayan as PWD. Senior citizen and PWD. Di ko po ang guidelines pero separate po bagayan. So, ang aram ko po pwede niyang ma-avail as a senior citizen and as a PWD. So, Okay. pwede po yan. Sige. So, ma-inquire na lang po siguro sa LGU o kaya po sa indong ahensya. Ang pinakamakaskas po talaga is through the MS or CSWDO muna. Okay. So, yan po. Tapos kung halimbawa, kasi syempre may mga tinatauman sinda. Kung igwa pa po kita or warang available sinda kang ibang hinahagad ka, pwede pong. Minsan po sinda nagre-refer sa mo, minsan man po nagdidirekta sa mo si client. So, maski rin po dyan pwede. Okay, partner? Sige. Salamaton po, Ma'am Mary Giselle. Kuya Welcome po. hapon sa oras mo. So sana nataunan taning linaw ang mga paraan tabay ta, especially so may mga kairibanan na PWD sa Laog Kanharong, kung paano ang treatment, kung paano ta dapat na taunan ning pasensya, taunan taning apod kay ni pagsabot ang sa tuya na mga padaba ng mga PWDs. Again, thank you so much, Ma'am Mary Giselle Mesa. Okay. Sige. Sa oras nito. Mabalos, Ma'am Giselle. Okay, mga parantabayan po si Madam Mary Giselle, ang tagapagtaram kang DSWD Region 5. Okay. Partner, ayan, sa gabos na igwaning mga kaibanan sa Laog ning Harong na PWDs, dapat palan dakulaon ta or halabaan taan sa tuya na pasensya. Yes, and tauwan na ning special na atensyon. Correct. Sabi nga di, kita nga ni partner ng mga normal, nakaka-experience kita ning stress, pagkamundo, and iba pa. How about na lang po itong mga padaba at ang PWDs na diita po sinda, kumbaga, i-behind man sa mga pangyayari sa palibot, di ba? Yes. Igwa akong naguno digdi kung papaano partner ang pag-ataman sa mga PWDs, no? Enot pala partner, dapat aramon ta ang kondisyon kan sa tuya na pig-aataman na tao. Yes. Kasi iba-iba baga talaga. Iba-ibaan sitwasyon, may pilay, iba man so pagiging disabled kan buta, iba man so pagiging disabled kan putulan kamot, etc. Oo. Kasabay ba dyan, partner, ito daang sarong personang may grado ng antipara? Sabi kang paraan tabay ta? Ang aram ko, nako-consider so total blindness. Total blindness na. Okay po. Di ko aram kung nagbago na so guidelines kung yan. Alright? I-organize daan mga pangangaipuhanan kan pasyente. So, pwede man,
i-modify o baguhon ang parte kan mga gamit sa harong o harong. Totoo, ta kung may kaibanan kitang pilay sa harong tapos halos ang arong ta Bako organisado. puro puts tapos puro hagdan halimbawa, 'di ba? Pwede ta i-modify pala niyan, ano? And dapat na priming healthy ang utak asin ang lawas kan PWD. Siring na ito na so big sabi ni Ma'am Mary Giselle Casubago na tamang pakikitungo ang Yes, aning healthy. oo. Dati nang stress ang sa tuyo ng mga PWDs na dagdagan ta pa day Correct. na pagdagdagan, no? And pag taga-inggan niya ron taman giraresinda na magtaga-ersisyo partner lalo na ngunyo na nasa laog sa nakita kang harong pandemic, di ba? Correct, ano? Padabaon taan sa tuya ng mga kapamilyang mga DSWD, PWD, buko DSWD. Persons with disability. And ipamati tadaas sa tuyang mga padabang PWD na sinda independent manggirare partner. Correct. Kumbaga, daytay pagpamati na sinda may kakulangan, kumbaga dapat maging positibo man giraray ang sa indang paghiling sa palibot sa mga nakakaibahan, 'di ba? Correct. Ayan na. Sige, mabalik kita mga tugang. Sana nabuksan taan puso asin mga isipan kan sa tuya ng mga paraan tabay na may mga pag-iribang DSWD. Anong PWD, ano ba? Ano? Lumilipad ang Para- iyong Pareho kaya may WD. Okay, sige. Sa tuyang pagbabalik partner, nakahiling ka na kirobot na kayang magkolekta ng basura? Robot? Oo. Kay po ang tandig di sa Pilipinas. Sige, yan ang aramon ta sa tuyang pagbabalik. Oras, alas 2:36. An oras hatod sa Indokang Sprite, the #1 lemon lime refreshment gawa para sa init. United Home Products, United Home Kidilets, United Home Sitab. Ang bahay mo protektado sa tulong ng United Home Products. Hinebra San Miguel, kasama mo ang bagong tapang sa One Hinebra Nation ng Hinebra San Miguel. Drink responsibly. Multivitamins Enervon C Bit Bottle. More immunity, ngayon mas handy. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Matapang ako, matapang tayo. Kayang hindi aatras sa pagharap ng bukas. Ginebra ako, Ginebra tayo. May bagong tapang sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Kasama mo ang bagong tapang sa One Hinebra Nation ng Hinebra San Miguel. Drink responsibly. San Campeon, ako'y pag-ibahin sa dugong Pinoy. Pag-ibahin ang dugo natin. San Campeon, sa pagod putla o hila, kayang-kaya matibay ang dugong Pinoy. Take Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Pakinggan natin ang aktual na testimonya ng isa sa mga natulong gumaling sa pag-inom ng Philnona Juice. 100% pure. Ako si Fatima Dixis ni Aguilar, sarong public school teacher sa Legazpi City. Nagkamati po ako kitrangkaso, kulugilawas, sipon at ubo. Pati man ang sakuyang agum na pulis na sarong frontliner at ang samuyang aki. Natakot kami tabaka COVID na ang samuyang namatayan. After 2 days, napakainom min Philnoni Juice, nagmaray na ang samuyang kamatayan at kuminusog tulos man ang samuyang resistensya. Grabing pagpapasalamat mi, lalong-lalo na sa satuyang Diyos. Na narahay kami tulos kan samuyang kamatayan. Philnona Juice at Philnoni Capsule. Subok na at epektibo pa. Mabibili na sa inyong mga suki-butika. No approved therapeutic claims. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor.
Sa araw, kahit anong oras ako magutom, umaga, tanghali, nandyan ka lagi, Nay. Kung ano ang kailangan kong kainin, inihahanda mo. Kapag gabi na at akala ko'y tulog ka na, konting iyak ko lang, gising agad. Napakasarap sa pakiramdam ng yakap mo. Idol kita, Nanay. Sa unang 6 months ni baby, breastfeeding lamang. Mula 6 months, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain, kasama ang gatas ni nanay. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Ang pinagalan. Sinakripisyohan. Kinaklutan. Daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may sirap, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, bawig. Kusog kang tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magdo everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na ng Everyday McSavers sa McDonald's drive-thru, take-out, or McDelivery. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1,000,000 piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion on. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon ning mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programa Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa indog kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Doc F Fulvic Mineral nasa capsule na. Doc F Fulvic Mineral Plus Malunggay Capsule. Sex Enhancer for men and women. Natural at walang hapdi sa sikmura. Talagang tatagal ka dito at siguradong satisfied ang partner mo. Proven for 13 years ng Doc Alternativo. 2 kapsula ng Doc F Fulvic Mineral Plus Malunggay. Sulit ng pangpatibay mo. Para makainom ng libre, mag-send lang ng inyong mensahe sa Facebook page, The Big C Freebies. The Big C Freebies.
Para naman sa promo hotline, buy one take one, door-to-door delivery na. Free shipping pa! Mag-text sa 0967-583-1820. 0967-583-1820. Magtinirsa na sa saindong harong kung may namamate ang helang. Maski sinat o abo, magpahingalo asin daay magduman sa trabaho, lalo na ang pagduman sa mga matatawong lugar. Dahil sa paagi kay ni, mararahay katulos. Mantang malilikayan ang paglakop kan helang sa ibang tao. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa indo ni Congressman Alfred Apid de los Santos, representative of ang Provinciano Party List, Good Found Cement Corporation, makers of Mayon Cement, Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay, asin ni Mr. Lau Beltran of Legazpi City. Experience Converge, pure fiber internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. The Fiber X. Fast, reliable, and no data cap. Pure fiber unlimited internet connection for your small businesses. The Microbiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. iBiz 10 Mbps at 4,000 pesos. iBiz 20 Mbps at 6,000 pesos. iBiz 30 Mbps at 9,000 pesos. iBiz 40 Mbps at 12,000 pesos. And iBiz 50 Mbps at 15,000 pesos. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge Pure Fiber Internet now. Tara naman sa Malubago, nagkasurundo mga miyembro, malangani naging ang grupo, nagkaurisan, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigis magugma, tangan ni dai magutom, ayaw kaunon, magtara na. Kung kabredo maaasahan ng mga kababaihan, ang pagtabang sa taranuman, sarong orgulyo sa bayanan. Dumating na ang Res Bakuna kasangga laban sa COVID-19. At dahil ang dating nito ay by batches din ang babakunahan. Sa Priority A na grupo, una na ang ating health frontliners. Susunod ang mga mahal nating seniors. Pagkatapos ay mga taong may ibang karamdaman, mga frontliner na non-medical. At susunod ang mga kapuspalad. Mag-abang lamang dahil may priority groups B and C pa. Patuloy nating suportahan ang Res Bakuna at maging bahagi tayo ng Vida Vaccination. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Usapang Pamilya. Kay ba si Kuya A asin Ate Jen? Good afternoon mga tugang. Balik kita sa programang Usapang Pamilya. Uy, may bago! Bago? Anong bago? Ata may bago. Ano nga ning bago? Oni ang bago. Naimbento kang For Ocean asin para lumarin ang inapod na Bebot Robot o malabihikulo na robot kung sa insarong eco-friendly solution sa paglinig sa mga beach resort. Si Bebot sarong mobile beach cleaning robot na nagkokolekta ni mga plastic waste, food wrappers, bottle cups asin iba pang debris, mantang kaya man magbuhat ni mga magabat arugan mga tukawan asin kayang pantayon ang level kan sand fields. An 100% electric vehicle sa lensyon na minalinig ni dakulang parte kan sarong resort per ora depende sa kaskas asin dalagan kang makina. Ang nasabing robot kompesto ni pinagsarong solar asin battery asin pinagmamanehar kang human operator sa maximum na 300 meter distance. Sa paagi kang innovative track system asin remote control device, natatawan hindi ang robot sa paglinig kang palibot. Sigun sa For Ocean, ini ang bagong Clean Ocean Technology na ipigdisenyo tanganing makatabang na masolusyonan ang pollution issues, maidukaran ng tao sa epekto kang plastic consumption, asin pag-ataman sa kapalibutan, lalo na ngunya na ipigsaselebrar ang Season of Creation.
Ini sarong panahon tanganing balikan ang orihinal na relasyon asin responsibilidad sa satuyang kapalibutan. Si Bebot Robot. Oo, meet Bebot Robot. Nakaka buso yan sa iraram kang dagat, partner. Di, dyan lang yan partner sa sa field. Sa sa daragsaan. Oo. Sa baybay. Correct. Una ako nakabuso. Hindi pwede na maging submarine. Si Bebot Robot. Opo. Magayon niyan kasi napapanahon partner na ipigse-celebrar ta ang season of creation sarong inobasyon na naimbento kan mga eksperto tangani mamantinir ta ang kalinigan kan sa tuyang kabalibutan. Digdibaga sa satuya, kung minsan maglibot-libot kita partner, lalo na sa mga pasyaran. Ay, nako. Nako, ang ibabaga, sabi kang kasudma ni Father Eric Martiliano, pag daig kinakailing tapok, digdi tapok duman. Correct. Ayan na. So, tigtatabangan na kita ni Bebot Robot. Opo. Na ang aning malinigan ang satuya na kapalibutan. Okay. Yes. Saan yan available? Alip yaong pa yan partner ngunyan sa ibang nasyon. Kumbaga, nagkapera arog kang Japan and iba pa. Pero ngunyan, pigaadala man siguro igwaman ka mga nagkaperang scientific na gusto man mag-adaptar digdi sa Pilipinas. Pwede man garo magbakal kaan dyan. Iyo, tibaan. Kung kakayanon. Magkataon sa mga beaches ta digdi. Yes. Magkakaigwa naman kaning Bebot Robot. Oo. And saro pa sa naging kayan partner ta imbis daan na kumbaga sa ngunya bagang pandemic talagang naglilimita kita ki mga tao sa sarong kumpanya, sa sarong organisasyon o trabaho. Sa paagi ni Bebot Robot imbis na trabahon pa kan sarong persona ang paglinig sa palibot, pagkolekta ni mga basura, sa paagi kay ining robot bawas na sa trabaho kan sarong tao, di ba? Correct. Pero ang challenge dyan, so robot nga ni nakakalinig. Oo. Lalo pa daw kita Yes. na mga tao, di ba? Pero makainsultuhon man na so robot na tao maglinig, pero kita naglilinig, nagtatapok palugod kita kibasura. Oo, kita palugod sa nagkikrear kang polusyon sa palibot, di ba? Correct, partner. Oo, ini nga ni si robot daing kamot, daing bitis, daing buot. Kumbaga makina sa na iyan, pero nakakatabang partner na atamanon ang satong palibot. Correct. Kita man may isip kitang sadiri. Correct. Tangani na dahil na mapagalan si Bebot Robot. Kaya kita magparatapok kay basura. Yes, oo. Hello po sa mga padabata ang pangaran Bebot. Garamay. May minbid kang Bebot? Kadakol dyan. Kadakol kitang parang tabay na ang pangaran Bebot. May kantangan ibagang ang title Bebot. Si Apple the App. Yes. Okay, so yan po ang ang bago. Kamusta ang muna sa tuyong mga parantabay, si Red Wine and Danmar Virgo, si Kuya Bob Candano, nakatutok, good afternoon, and si Karin, si Sir Nick Rigacello, good afternoon man, and si Paul Mendoza, Cantabaco City, good afternoon. Sige, dahil na pag dahil na pag parahaluyon o ninaso sa tuya na Bitaminang Pampamilya. pawalat para sa mga naghahalat. The happiness of your life depends on the quality of your thought. Hali po yan kay Marcus Aurelius. Magayon ang tatarawan mo, partner. The happiness of your life depends on the quality of your thought. Yes. So ibang tao, partner, sa liit na bagay, maugmaho na. Oo. Diba? Nata so ibang tao na yao na sa iyan ka, boss. Still, di manggiraray nagiging maugma. Ikulangan pa. Correct, diba? So, iyan ang pinag-apod na quality of your thought or level of happiness. Yes, opo. And siguro saro man dyan, partner, so level man kan sa to yung mga ipigtataram sa to yung kapwa, di ba? Anong level? Level? Oo, level. Kung paano kita makikitungo pag kampang ka sa sarong tao. Depende Depende naman kung
mataram kita about sa sarong tao na nakatalikod sa to yung pinag-uurunan, di ba? Dahil ka magtarmatalikod ta. Kaya mailing ang itsura. Yes. So depend on your thoughts pala, tanganin kitang maging mauwa. Ang satuyang kaugmahan nakadepende sa kung ano ang satuyang na pinag-iisip. Kung paano kita magiging maugma. So let us live a very simple life para mas maging happy kita in a simple way. Yes, in a oo. simple thing. Magayon nga ang simple sana, 'di ba? Kasi pag simple mas nagiging magyaon yan, so parang genuine na kaugmahan, partner. Sabi partner, simple pero rock. Yes. Hello muna kay Salve, Marie Bahamundi, and Karin. Okay, and sige. Okay, so yan na, partner. Yan na po ang presentasyon ng programang Usapang Pamilya. Ngunya na aldaw ni Nuevas na kaibata sa lado taknikal. Si Kuya John Napoles, Seringman si Richard. Ako po si Kuya A. Iniman po si Jenny Matthew, Balyaran Mabalos sa inyong pagantabay. Bye-bye. Sa inyong nadangog, ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwat sa aga. Salamat. Gumagaan ang inuman pag Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na San Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! San Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag San Light. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Light. Available at convenience stores and supermarkets. Drink responsibly. Bigla akong kinagat ng alaga kong aso. Hindi ko alam bakit bigla na lang naging agresibo. Pinabakunahan mo ba ang alaga mong aso laban sa rabies? Hindi, wala naman yatang rabies to. Ligaw man o inaalagaan, pwedeng magka-rabies. Kung nakagat o nakalmot ka ng aso o pusa, magpaturo ka na agad ng bakuna laban sa rabies sa pinakamalapit na Animal Bite Treatment Center. Base sa datos ng DOH, ang rabies ay sanhi ng pagkamatay ng 200 hanggang 300 Pilipino bawat taon. Magpabakuna, huwag maging biktima. Munting paalala mula sa inyong DOH Bicol CHD. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Paano kita makakarayo sa peligro ng landslide? Likayan ang mga lugar na peligroso sa pagtiris o pagrasay ng daga, asin mga gapo, orog na kan mga minasunod. Lugar na dati nang nagla-landslide, nga-ngaanin salog sa pagultanan ng mga bulod na prone sa landslide. Lugar na yaon sa mga pamitisan kan mga matarik na bulod. Mga bulod na igwang batak sa taas, asin tinampo na nakaduungaw sa ampas. Sarong pagiromdom kan Mines and Geosciences Bureau, Kandinar. Mga mami, Julian Santos po. Tulad nyo, dumidiskarte din ako sa luto ko para sa mga anak ko. Buti na lang nasa kamay natin ang Maggi Magic Sarap. Ano mang pinagdaraanan, nasa kamay mo ang diskarten paraan. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Nasa kamay mo ang magic. May sarap at aroma ng dagdag onion, garlic, real meat at spices. All in wonderful Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Ang dagdag onion at garlic ay versus previous formulation. Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggi Magic Sarap. Ang Red Horse Beer, arog kakusog niya tong Pinoy. Dai mapadaog, asin dai mapatumba. Kada bagyo, dungan niya tong aatubangon. Dungan kitang malaban. Iyan ang kusog kang Pinoy. Kusog Red Horse Beer.
kusog kan tama pero bakong burat. Arog kayan ang extra strong. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kompletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination, maging res bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yaw na mismo ang makikinabang permita. Wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Tay, hindi kita masyadong nakikita sa gabi. Siguro nasa trabaho ka. O baka naman hindi pa inaantok. Pero minsan nung nagutom ako, habang karga-karga ako ni nanay, bigla kitang narinig sa kusina. Yun pala, inihahanda mo ang pagkain ko para sa susunod na araw. Tay, tulog na po ako. Sa unang 6 months ni baby, breastfeeding lamang. Mula 6 months, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain, kasama ang gatas ni nanay. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Tamang oras sa Radyo DZGB, alas 3:04. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras.
Ipinaluwas na kan Department of Trade and Industry o DTI ang panibagong Suggested Retail Price o SRP kan mga pangenot na barakalon. Sigun sa DTI, nagitaas din sa good sa 22 pesos ang presyo kan kandila, asin 3 pesos man ang mga panimpla. Sigun kay Trade and Undersecretary Ruth Castelo, naglangkaw ang mga ini dahil sa haloy naman ang pinakaultimong naging aumento sa presyo kan mga manufacturers kaini. Mantang pagmahala sa presyo kan raw materials ang pangenot na rason kaya naghagad ang mga manufacturers kaini nin aumento sa presyo. Yan ang pang 3 na bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Rexidol Forte,